Ala ba tonton video sana. Ala ba tonton. Ala ba tonton video nan sabalu niko. Ala ba tonton alun aku alun tonton lah video sabalu niko. Ba alo perjalanan Pulau Mandeh gue, perjalanan kawasan Mandeh ko ma. Tonton dari awal sana. Lihat dari video sabalu niko sana. Ada video sabalu niko sana awak perjalanan awak dari Padang menuju ke kawasan Mandeh, masuk dari Sungai Pisang sana. Beko tembus wak di gerbang kawasan Mandeh. Calik di sana. Jadi mas sana cerita-cerita sebelum-sebelumnya kan lawak baca saudara sana doa di ma pemandangan indahnya, di ma pulau-pulau rancaknya. Do di video sebelum ko sana. Ikolah kawasan Mandeh ko sana. Wah. Yo rancak tampiknya sana. Yo rancak tampik sana. Kece orang ko. Kawasan Mandeh ko termasuk wisata nomor 2 di Indonesia curang mas sana. Kece orang Tapi wak raso yo amuh jadi wisata nomor 2 nyo. Sainda aku Kau ndak kan nomor 2 nomor 3 ke lah gitu Odeko sana Lawiknya yo biru sana, yo biru lawiknya tu yo biru tu. Perjalanannya rancak, yo manis perjalanannya sana. Jadi video ko sana awak buat dari Padang melalui Bungui ke Sungai Pisang sana. Ikolah apa sana. Mana monyo ko la tibo wak di ampiang kadakek polis sana, dakek gerbang kawasan Mandeh ko le sana. Iko posisi wak la di apa ko sana, la di namo negari ko. Pokoknya pesisir selatan lah kawasan Mandeh lah tentu namo negari do den la fokus mencari jalan rancak ko. Yo sanang kendaraan di ko sana apalagi jalan pinggir-pinggir pantainya ko sana. Mode tu ande. Jadi sana tu kapal-kapal pe ke pulau di sana. Kalau sana ni pe ke pulau mah bisa nih kapal-kapal tu doa, kapal-kapal po perahu Nah. Tapi perahu tak kapal tentu dia dah. Pokoknya itulah kendaraan ke pulau sana. Beko kalau sana lah tiba di Pulau Mandeh, di pulau-pulau kawasan Mandeh tu mah. Dulu apa itu tu motorbotnya beko di sini gitu naik sana di sini naik motorbot mah, cuma layang-layang mah seru sana. Apalagi kalau menginap sana di pulau ko sana, mantap bana sana gitu Tapi sana kalau awak yo gak pemacah pari di pulau tu sana. Beko takut aku bertambah ye lawi tu kan tamanam pulau tu itu nak takut kan. Paniang awak dia kan bedo beko apa namanya orang tukang motorbot kan pulang lo kan. Awak ada kendaraan di pulau tu dia tinggal awak sini ala naik ye lawi ko tapuang awak tu enggak camih awak ciknya. Masalah awak berenang kurang pas sana. Itu ada awak pas berenang ketika berenang di tempat apa tu tu lagi gak pas awak berenang mas sana. Ndak mengayuh bana awak mapuang di sana. Mode tu ada lah tempat gitu mode tu mas sana. Jadi apa sana ikolah detik-detik awak katibo di apa le ko sana, katibo di gerbang kawasan Mandeh sana. Ikolah nagari orang ko sana. Lah banyak nagari orang siko sana, lah banyak warga siko sana. Cuman namo nagarinya ndak tentu namo nagari dawa sana wa izin melintas lah kepada warga siko. Izin melintas sana. Izin melintas di sana. Wadida. Dek jauh berjalan, dek lama berjalan mas sana. Tiba wak di gerbang Mandeh sana. Ikolah gerbang kawasan Mandeh itu sana. Kalau lurus tiba di Padang sana. Tapi awak dia ada tujuan kan. Awak putar arah ke Painan lo sana. Awak putar arah ke Painan sana. Kau gerbang kawasan Mandeh mas sana. Jadi awak nak taruh ke Padang lo sana, nak langsung putar palo do, langsung awak ke Painan lo. Arah ke po, arah ke apa namanya? Arah ke Kampung Dapit Istanbul. Deta Kampung Dapit Istanbul. David Istanbul artis Minang ganteng kita guys. Dengan tibonya wak di jambatan ko masana ikolah detik-detik nan lah selesai wak salasin dari awal masana. Ikolah penghujung acaranya siko ko sana. Jadi itulah perjalanan rute dari Padang ke kawasan Mandeh sana melalui simpang Sungai Pisang sana. Kalau sana nalun tahu mah
Boleh sana cek, boleh sana cek dari video sebelum niko sana. Oke sana, mau kasih sana lah menonton. Assalamualaikum.